Lah, ini tradisi. Cuman ketika dikaji secara syariat, nèka ta' ollè. Meskipun tradisi, kalau tidak sesuai dengan ajaran Islam, nèka pagghun kodhu paèlang areng-sareng. Mon ètorot bi' kaulâ ajunan, dhâggi' ètendhâ bi' na' poto kaulâ bân sampèyan nyangghu teppa'. Conto polè, rèng ngandung nèka è Durjân, ketika èsalameddhi, èpatoju' è korsè è tanèyan, èpatoju' è tanèyan, èpatoju' è korsè, pas èpandi'i è tanèyan. Èsèlènè aèng? Bâdâ? Alhamdulillah. Berarti cè' padâna bân Durjân dinna'. Dan kaulâ ngabâlâ man-kamman. Dan kaulâ ta' ro'-noro'a masalah sampèyan mandi ta' mandi. Napa ca'na sampèyan? Kèng mon èpandi'na jhâ' pandi'i è tanèyan. Bi-lebbi sè hadir sè ajhelling kè'-lakè'an termasuk kèyaè è langghâr ajhelling kèya. Kaulâ ajhelling kèya. Mon èpandi'na, mon lakar kodhu èpandi'i, pamaso' ka dâlem jeddhing sè binè', lakèna noro' bunte' ka dâlem. La pas omek, Ka'. Mon ta' tèghâ bulus-bus, jhâ' pakalowar binèna sampèyan. Jhâ' ka dâlem jeddhing, pas èpandi'i tanèyan èsèram. Kaulâ ngabâlâ sanèka nèka ghi' bâdâ sè alabân, yâ, jhâ' rèngan akalambhiyân, Tad, jhâ' rèngan asampèran, jhâ' rèngan akodhungan. Kaulâ ngabâlâ, kala' kaulâ ngoca' polana akalambhiyân, asampèran, akodhungan. Mon sè mandi nèka abângkang, kaulâ ta' ngoca'a, nolongna ajhelling bhâi. Yâ èngghi mon mandi abângkang è nga'-tengnga'anna tanèyan kan ta' bârâs berarti. Èngghi kan? Kaulâ kala' ngoca' polana kalambhiyân, asampèran, akodhungan, èsèlènè aèng. Kapan bâcca kalambhina nalbut ka kolè'èng. Akhèrra pas ombâr, tabunanna ombâr, bellurânna paddhâng. Èjhelling èkambuli'i. Sè ajhelling na'-kana' nè'-kènè'an. Adâ' sambi video nè'-kènè'an paha lagu, "Bengkongnya raja sekali." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Yang saya hormati Bapak Abdul Rasyid, Magister Pendidikan, yang saya hormati Bapak Munawwir, Magister Pendidikan, dan juga seluruh dewan pendidik dan juga seluruh dewan guru SMPN 1 Konang, dan juga dewan pengurus komite, juga seluruh kepala sekolah SD se-Kecamatan Konang yang kesempatan ini juga hadir di tengah-tengah kita, wali siswa dan wali siswi sè hadir tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân mangkèn, oleh Allah kita ditakdir dipertemukan di tempat ini. Mudah-mudahan pertemuan ini menjadi pertemuan yang barokah. Bânnè coma apolong è ka'dinto, tapè kaulâ bân ajunan samoghâ'â pagghun èpapolong sampè' dâ' ka akhèrat. Shalawat dan salam kita haturkan setinggi-tingginya kepada junjungan Baginda Agung Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan kita semua yang hadir bisa mendapatkan syafaat. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin ya mujibas sa'ilin. Dan kaulâ nyo'on sapora, mohon maaf kepada seluruh yang hadir. Sè laèn ngangghuy calana, kaulâ asarongan bi'-dhibi'ân. Èberri' ghân duwâ' aèngnga nèka. Nèka mon èabi' aghemmè è attas marèna. Sakalangkong. Tèghâl, tèghâl. Ampon. Dhâddhi ta' langkong dân kaulâ ta' adaptasi sè laèn acalana'an, karna dân kaulâ ghi' andi' jhânjhiyân bân orèng laèn, karna lakar terjadwal è daerah Galis duwâ' Buter. Karna sè mènta Pa' Rosid nèka ghuru kaulâ, rèpot kaulâ ta' ghellem èkennèng bâlât. Ghellem bâktona kaulâ dhing orèng. Akhèrra dân kaulâ sanaos acalana'an nyo'on maklum, ta' langkong dâ' sadhâjâ sè hadir, dân kaulâ ta' adaptasi. Mon dân kaulâ acalana'an, ka' kanto sè saè, tapè ka sèttongnga nyangghu ta' bârâs kaulâ, jhâ' rèngan acara imtihan. Dan alhamdulillah, pada kesempatan kali ini, nèka SMPN negeri, tapè karna kepala sekolana nèka ustad, makè la SMPN negeri nèka bâdâ imtihananna kèya mangkèn nèka. Bahkan ada juz ammanya juga yang sudah dihafalkan oleh peserta didiknya. Insyaallah, nèka bânnè coma apolong è dhunnya, insyaallah kabbhi budiyân èghibâ bi' Qur'an nèka apolong è sowarghâ. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, pada kesempatan kali ini saya akan menyampaikan apa yang pernah dinyatakan oleh Al-Imam Hakim. Imam Hakim pernah menyatakan dalam salah satu maqalahnya, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manusia itu akan berada pada posisi kebinasaan. Selamat datang, Bapak Babinsa. Waalaikumsalam. Kator, Pak. Kator. Imam Hakim nèka adhâbu, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manossa nèka bhâkal calaka, manossa itu berada di ambang kebinasaan, illal alimun, kecuali orang-orang yang berpendidikan, kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo pengetahuan. Kalau kita tidak mempunyai ilmu, mon ta' ngaghungè èlmo pengetahuan, kaulâ bân ajunan makè la è dhunnya nèka odi'na sempet. Tapi dunia itu akan mudah ketika dipegang oleh orang-orang yang mempunyai ilmu di bidangnya masing-masing. Dan kaulâ mangkèn nèka bânnya' ghuru kaulâ sè hadir. Kaulâ sama Pak Rosid nèka dhimèn ajhâr bahasa Arab di Pondok Pesantren Alhamidiyah, Senasen Konang Bangkalan, karena dhimèn beliau ka'dinto sè ngajhâr molang kètab dan kaulâ. Ada juga Ibu Indarti sè ngajhâri gelombang di fisika dulu. Juga hadir Bapak Sinan. Dulu saya beliau public speaking, public speaking kepada beliau. Beliau yang ngajari kalau pidato jangan pertama-tama, karena kalau ada pertama-tama harus ada kedua-dua dan ketiga-tiga, kata. Dhâddhi, mon kaulâ mangkèn bisa adhâ-kandhâ è bânnya'an orèng, nèka aslina bânnè marghâ kaulâ, tapi beliau Pak Rosid yang sangat berjasa, Ibu Indarti yang juga hadir, Ibu Sutarsi yang juga molang saya, Pak Zinal yang juga guru-guru yang lain yang tidak mungkin saya sebutkan satu per satu. Dhâddhi, marghâna sè laèn nèka ngajhâri kaulâ pas bisa akandhâ nya'-bânnya'an orèng nèka. Èngghi. Mangkana kaulâ mangkèn bisa èberri' mik nèka èlong-polong ghân dhi'-dhiddhi'. Dan ini barokah. Ghi barokahna beliau Pak Rosid, jhughân barokah guru-guru yang lain. Mangkana dân ghulâ serrèng carèta, ghulâ nèka dhimèn èsèn-asèn ngajhi rang-rang. Kèng ghulâ bân ghi' lagghu abâkkèlè bâk è adâ'na dâlem lambâ'. Napa sè èkaterro? Kèyaè dhimèn biyasana mon ngobângè roko' ghi' lagghu, dhâddhi ma' lè-ghulè sè èsoro. Terro barokah? Enten, terro soso'en. Dhâddhi dâ'-adâ' kèng terro soso'en roko'en kèyaè, akhèrra bi' kèyaè ghulâ soro mangkat. Sè palèng sossa ghulâ mon pèssèna eppas, adâ' soso'en ta' ollè pa-apa marèn. Tapi lama-kelamaan itu terbiasa dilakukan. Dan barokah itu ada. Dari semua guru-guru kami yang mengajari kami, akhirnya saya bisa tampil di hadapan muka umum. Dilatih molaè ghi' kènè'. Yang melatih saya Pak Rosid. Dulu saya ikut lomba pidato pertama kali itu melalui Aswaja dan Muslimat di Bangkalan. Sè ngater Pak Rosid. Calanana ènjhâman, sepatuna ènjhâman. Anapa mè' ngènjhâm? Karena mon mellè adâ' sè ceddheng kènè' ghâllu. Iyâ ngènjhâm pagghun rajâ ghâllu sè lakar adâ' sè ceddheng. Dibawa sama Pak Rosid, dulu pertama kali di Kecamatan Konang. Dari Konang dân ghulâ lolos, akhirnya dibawa sama Pak Rosid ke Kabupaten Bangkalan. Dari Bangkalan dân ghulâ lolos, tetap juara satu, akhirnya lomba di Provinsi Jawa Timur. Alhamdulillah, kalah. Dhâddhi karo è Bangkalan sè mennang, dâpa' ka provinsi dân ghulâ kala. Tapè sè nyama barokah, meskipun ta' andi' èlmo. Dân ghulâ yakin, ghulâ makè èonjhâng kantona bânnè marghâ andi' èlmo. Kèng polana calèpèr asli. Bâkal ghi. Tapi dengan ilmu yang saya dapatkan sedikit-sedikit dari Pak Rosid ngajari bahasa Arab, ini saya ingat sampai sekarang. Ibu Indarti, Bapak Sinan, kalau bahasa Inggris dulu saya belajarnya sama guru tugasan dari Al-Amin. Karena dân ghulâ bâkto nèka korang senneng, akhirnya bahasa Inggris ghulâ sampè' mangkèn ta' onèngè kènèng bâlât ghulâ. Dhâddhi, èngghi ka ghuru sè ngajhâri, sè ghulâ ta'at, ta'dim ghulâ ollè barokah. Kèng ka ghuru ghulâ sè lo' senneng, ghulâ kènèng bâlât. Sampè' mangkèn bhâsa Inggris ghulâ nèka ta' onèng. Saya ingat betul, dulu itu ada guru tugas dari Al-Amin di Al-Hamidiyah, ngajhâri bhâsa Inggris. Saya dua orang dengan anak yang ada di kelas delapan waktu itu, nèka lakar sengaja ma' ta' pernah ibu nèka. Polana ghulâ ta' senneng ka ibu nèka. Akhir ghulâ atanya, "Ibu, bahasa Inggrisnya nasi itu apa?" "Rice." "Kalau panjang?" "Long." "Kalau nasi panjang, Bu?" "Long rice." "Salah, Bu." "Apa, Na'?" "Lontong." Akhir ibu ngajhâri-ngajhâri bahasa Inggris, akhir-akhir ibu bilang, "You understand?" "Yes." Ghulâ atanya bân sakancana, "Bu, maknanya understand itu apa?" "Paham." "Kok bisa paham, Bu? Under itu kan bawah, stand itu berdiri. Ketika digabung kok jadi paham?" Bingung ibuna. Ghulâ ngoca', "Gini, Bu, under itu bawah, stand itu berdiri. Understand, mengerti. Sehingga kalau yang di bawah sudah berdiri, maka ibu harus mengerti." Sè ngajhâk ghâbây status bahaya. Sapa kotak ibu dia? An-nasu kulluhum halka. Tanpa ilmu pengetahuan, kita tidak bisa apa-apa. Oleh karena itu, saya ucapkan selamat kepada anak-anak yang sudah kelas sembilan, dan mudah-mudahan bisa melanjutkan ke jenjang pendidikan di mana pun, yang penting mempunyai keinginan yang kuat, insya Allah itu akan menjadi manfaat. Karena mangkèn kan bânnya' ampon. SMA, MA, è Konang bâdâ, Bâligâ bâdâ, è Sènasèn. Bahkan è Sènasèn nèka makè la ngadâlem nèka ada SMA-nya, ada SMK-nya juga. Jadi, dulu saya ingat ketika saya waktu kuliah S1 di STAMIDIA, ketika dân ghulâ wisuda S1, Pak Rosid memberikan pesan kepada saya untuk saya sampaikan pesan itu kepada semua yang hadir. Pesan Pak Rosid saya ingat itu. Lanjutkan pendidikan kalian kepada jenjang yang lebih tinggi, jangan berhenti sampai di sini, sehingga pada akhirnya tidak ada satu universitas pun di dunia ini yang mau menerima kalian karena sudah tidak mempunyai lagi titel yang bisa diberikan kepada sampean. Ini pesan Pak Rosid. Insya Allah Pak Rosid la èkaloppaè nèka, kèng ghulâ èkaènga'è ghi' nengngan. Èngghi, Pak. Bânnya' ghulâ èlmo sè ajhâr dâri Pak Rosid nèka, dân ghulâ bânnya' aslina. Waktu MI dulu Pak Rosid ngajhâri lagu sama saya, insya Allah Pak Rosid ghi' enga'. Pak Rosid ini memberikan contoh dulu bahwa antara na'-kana' lambâ' bân na'-kana' mangkèn laguna ta' padâ ca'èpon. Mon lambâ', satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta Rasulullah, tiga-tiga cinta ibu bapak. Kata Pak Rosid, mon mangkèn laèn, satu-satu ayah tutup pintu, dua-dua ayah padamkan lampu, Tiga-tiga ibu buka baju. Dhâ' nèka Pak Rosid. Mon ta' tarèma ka Pak Rosid, marèna ghulâ Pak Rosid. Satu, dua, tiga, punya adik baru. Lah, nèka lambâ' Pak Rosid sè adhâbu lambâ'. Kèng mangkèn ghârâ-ghârâ ètèpanè HP nèka dhâbuna Pak Rosid nèka ongghuwân. Èngghi napa èngghi? Coba mangkèn ghârâ-ghârâ HP nèka lho, pottra ghulâ bân sampèyan yang tidak terkontrol. Sampèyan andi' ana' asakola TK, asakola PAUD. Dâteng dâri sakola'an ètanya'aghi bi' embung, "Bâdâ ghuruna ghi' bhuru, Cong?" Nyambit ana', "Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya." Embu' ngala' sandal, jawab dia polè, penthongnga bân sandal dicolong. Nyambit ana', "Gak bahaya, ta?" Attassa èsabâ' ana' mangkat ngalèlèng, "Dâ' emma, Cong, jhâ' lalem-malem, dâ' emma'a." Sambi buru sambi ajâwâb, "Jhâu, engko' jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an." Awas kakè molè, man, tok-tok cèthak kaya. Ghi' atolè. Sorry, yè. Ollèna nèka, lho. Makanya saya teringat ketika Pak Rosid pèkkèr-pèkkèr ongghuwân, jân kabudi lagu nèka jân aobâ. Bahkan itu sangat berpengaruh kepada anak-anak didik kita. Makanya ada satu ungkapan Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim, "Yahtaju fit ta'allumi ila jiddi thalathin." Ketika anak kita berada di sebuah pendidikan, agar ilmu yang didapat itu tetap bisa dipertahankan dengan baik, nèka ta' cokop orèng seppo nèka pasra ka sakola'an, sè pentèng tang ana' la maso', sè pentèng tang ana' la asakola, sè pentèng tang ana' ajhâr, tapi tetap butuh pengawasan di rumah kita masing-masing. Apa napa sebab? Coba, pottrana sampèyan palèng ngèpol 5 jhâm bâdâ SMP nèka. Èngghi napa èngghi? Sementara ada di rumah itu 19 jam. Pottra ghulâ bân sampèyan bâdâ è sakola'an 5 jhâm, 6 jhâm, atau mungkin kalau ada tambahan 7 jam. Sementara bâdâ è compo' pottra ghulâ bân sampèyan nèka bisa 19 jam, 18 jam. Sehingga makè è sakola'an nèka dipantau dengan baik, belajar dengan giat, kèng mon dâpa' ka roma sè marosak dâ' ka pendidikan nèka ètorot, maka pottra ghulâ bân sampèyan pagghun ta' kèra saè. Sehingga dalam kaidahnya ulama, "Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih." Maèlang panyakèt nèka kodhu èpakaadâ' ètèmbhâng aberri' obhât. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Maksodda kadhi napa? Makè la èajhâri èlmo, makè la èpasakola, kèng mon sè marosak dâ' ka èlmo nèka pagghun ètorot bi' bângaseppo, maka èlmo ka'dinto ta' kèra bisa saè èkollè. Bânnè èlmona sè sala, bânnè pendidikan sè budhu, tapè sè marosak ka pendidikan nèka pagghun ètorot. Contoh yang paling merusak sekarang itu, yang pertama, pergaulan. Pergaulan nèka palèng sara nèka. Makana bâgiyân orèng seppo, pottra kaulâ bân ajunan palèman dâri sakola'an, kita harus melihat, memilah dan memilih mana yang pantas untuk menjadi teman anak-anak kita. Makè la èkanto èpabeccè', kèng mon kancana nèka dâpa' ka roma narkoba, terus pergaulan bebas. Bi' sampèyan ètorot, molè kol 7 malem ka'dinto ta' èro-aro, maka èlmona ka'dinto panabit èpakala, èpaghemmet bi' kancana sè ta' patè bhendher ka'dinto. Jelas, jelas? Jelas? Makanya tanggung jawab kita bersama. È ka'anto semua para tenaga pendidik, guru-guru yang ada di sini akan menjaga. Dâpa' ka compo' tugas kaulâ bân ajunan selaku orèng seppo, ma'lè èlmo-èlmo sè èkollè ka'dinto nèka pagghun terjaga dengan baik. Lebbi-lebbi juz amma nèka apalan. Nèka mon ta' moroja'ah, ta' osa sampè' sataon, 2 bulân bhâi èlang. 2 bulân bhâi èlang. Ghulâ dhimen toman ngapallaghi. Panabit ketika ghulâ ngapallaghi lagi fokus-fokusnya, ghulâ pas abhâkalan, abhâkalan pas burung. Yâ la marghâna burung abhâkalan, èlang kabbhi sè ngapallaghi ghulâ. Ghi, dân ghulâ dhimen toman ngapallaghi kèng ta' sampè' lastarè. Tapè ghârâ-ghârâ ta' moroja'ah, ghârâ-ghârâ ta' èjâgâ sè ngapallaghi nèka, ghârâ-ghârâ andi' masalah ghulâ abhâkalan pas burung, nèka sè ngapallaghi nèka èlang kabbhi, adâ' cèccèra sakalè. Nangghing bâli'i polè, nangghing ulang polè. Yang pertama, pergaulan. Yang kedua, nèka HP nèka lho. Nèka termasuk bahaya. Dan ghulâ tidak melarang pottrana sampèyan neggu' HP. Kita sekarang itu tidak bisa melawan arus. Namun setidak-tidaknya kita jangan terhanyut. Ta' bisa mon pas pottrana èroja' neggu' HP mangkèn nèka lo' bisa, Ka'. Ta' neggu' HP dâ' remma mangkèn nèka jhâ' la zamanna HP. Namun setidak-tidaknya ada batas. Setidak-tidaknya ada pengawasan dari orang tua. Mon mangkèn nèka na'-kana' la neggu' HP molaè ghi' kènè', mon ghulâ ta' nyala'aghi na'-kana'. Jhâ' mangkèn nèka ana' napa-napa polè SMP. Mangkèn nèka na'-kana' ghi' omor 2 taon, omor 3 taon, embu'ung atana'a, ma'lè embu'ung ta' terganggu bi' ana'ang, ma'lè ana'ang ta' la-nyala ka embu'ung sè alakowa, ana'ang bi' embu'ung èpatoro' ka YouTube. Omor 2 taon nèka, lho. Iyâ, makè ta' tuddu padâ kabbhi, yâ. Jhâ' makè è compo' sanèka kèya. Padâ mangkèn. Ini sudah mentradisi. Tanpa kita sadari, kita sudah merusak anak kita sendiri. Tako' ana' ngaganggu ka embu'ung sè asapo enna'. Tako' ana' ngaganggu ka embu'ung sè atana'a. Akhèrra èmokka'aghi YouTube. Yâ, rè, ca' jhâlânan lina. Adâ' mancella' sampè' 2 jam ta' ambu sakalè. Padahal, kata ahli psikologi anak, HP itu silahkan diberikan kepada anak, tapi dengan jangka waktu. Dhâddhi, mon ana'na minta main HP, bâghi. Yâ, tapè satengnga jam, yâ, 30 mennit, 3 jam, yâ. Adâ' jam. 3 jam, jhârum lanjhângnga bâdâ è pokol 6. Dhâggi' jhârum lanjhângnga bâdâ è pokol 12, HP-na marè, yâ. Ollè saparapat paènga', Cong. Ollè 15 mennit, Cong. Ollè 20, Cong. Ollè saghâmi'. Wis, yâ, satengnga jam, kèdhi' lem-malem polè. Dengan cara seperti itu, ca'èpon ahli psikologi anak nèka, pottrana sampèyan ta' kèra ngamok makè HP-na èkala', bân pottrana sampèyan ta' kèra mènta HP mon ta' dâgghâ dâpa' ka bâkto sè èjhânjhi'aghi dhâggi'ân lem-malem. Lha, mon bi' rèng towa sè èbâghi HP-na. Sapora, sapora. Nèka èpan ka'emman nèka. Mangkana mangkèn nèka, ketika bâdâ ponapa sè èghâbây man-oman HP, sè èghâbây man-oman HP. Mala ghulâ serrèng aberri' conto sanèka, sapora, sapora, sapora. Malem Jum'at, pokol 9 malem, ana'na ghi' lo' asarèn, nèka bi' bapa'na pastè sè èkèngè kaadâ' HP-na. Teppa' ka malem Jum'at. Rèng seppona andi' acara kerja bakti. Ana'na ghi' lo' asarèn, eppa'na pènter pas èmokka'aghi Upin Ipin, Cong. Upin Ipin, Cong. "Hore, ayam goreng," ca'na ana'na. Embu'na pas ngoca', "Mon è dâlem kamar sinyal ta' patè nyaman, Cong. Coba ka budina langghâr, Cong." Buru ana'na kalowar, è lowar nèngghu Upin Ipin, è dâlem Upan Ipun. Makè lambâ' padâ, Ka'. Makè lambâ' sami. Dulu sama, tapè zaman lambâ' nèko ghulâ ngèdhing carètana, mon ana' kol 9 malem ghi' ta' tèdung, ècaraè dâ' remma carana sè terro dhuliyâ tèdung. Mon mangkèn ta' tèdung jhân èberri' HP, yâ jhân ta' ngèdhâ ana'na jhân ta' tèdung. Mon lambâ' nèka ècaraè dâ' remma sè ma'lè tèdungnga. Akhèrra bi' orèng lambâ' nèka mon ana' kol 9 malem ta' tèdung, bapa'na pas abhulukko' ka dâlem sarong, pas amonyè è dâlem, "Bau." Akhèrra ana'na, "Tèdung, Na', tèdung, tèdung, bau." Mar ketthek ana'na tako', jhâ' rèngan amonyèyan bau. Ana'na kapan ngèdhâ, embu'na sè èbaung bi' eppa'na. Andi' alè' polè. Alhamdulillah, andi' ana' lèma' ollèna baung kabbhi. Yâ rèya sè hadir kan padâ ollèna baung nèka. Makè sanèka ummik sè padâ ollèna baung kèya. Bapak Ibu hadirin hadirat, muslimin muslimat ollèna baung sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla ka'dinto, mari kita jaga sama-sama bahwa pendidikan ini tidak akan berhasil kalau cuma ditumpukan kepada sekolah tanpa ada penjagaan dan pengawasan ketika anak didik kita ada di rumah. Karena è sekolaan coma 5 jam, 6 jam, 7 jam, atau 4 jam, sementara bâdâ è compo' nèka 18 jam. Artèna, makè è kanto èpabeccè' kèng mon è compo' nèka ta' èjâgâ bi' orèng seppona. Secara pergaulan, akanca kalabân pasèra, maka dikhawatirkan pottra ghulâ bân sampèyan è kanto èpabeccè' tapè è lowar èrosak kalabân lingkungan. Torè jâgâ bâng-sèbâng, mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ na' poto-na' poto sè andi' èlmo, kalabân èlmona ka'dinto bisa bermanfaat nanti di masyarakat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Karena mangkèn nèka tradisi saja, dân ghulâ madâpa'. Tradisi saos, meskipun dâri bângaseppo nèka ampon èkabâlâ, kèng mon ta' sesuai kalabân pemahaman dan ajaran-ajaran syariat, kita harus menfilter. Ghulâ bân ajunan kodhu ajâgâ. Meskipun tradisi, meskipun kebiasaan nèka ampon turun-temurun dâri bângaseppo, mon ta' sesuai kalabân syariat, mari kita awasi bersama-sama. Conto, ghulâ atanya è konang nèka. È konang nèka mon bâdâ rèng ngandung bâdâ salameddhân ngghi? Bâdâ. Mon ngandung èsalameddhi kanto. Salameddhâ rèng ngandung napa nyamana kanto? Let-pelet? Bânnè SKS? Conto polè nè. Ketika let-pelet, ketika let-pelet, Nèka bâdâ kabiyasaan mon è compo' nèka nèddhâ' tellor. Dhâddhi sè binè' èpatoju' è tanèyan, pas èpanèddhâ' tellor. Bâdâ è konang? Bâdâ. Oh, berarti sè è Durjana dâ' enna' lambâ' rèya. Lah, ini tradisi. Cuman ketika dikaji secara syariat, nèka ta' ollè. Meskipun tradisi, kalau tidak sesuai dengan ajaran Islam, nèka pagghun kodhu paèlang areng-sareng. Mon ètorot bi' kaulâ ajunan, dhâggi' ètèndhâ bi' na' poto kaulâ bân sampèyan nyangghu teppa'. Conto polè, rèng ngandung nèka è Durjana, ketika èsalameddhi èpatoju' è korsè è tanèyan, èpatoju' è tanèyan, èpatoju' è korsè, pas èpandi'i è tanèyan. Èsèlènè aèng? Bâdâ. Alhamdulillah. Berarti cè' padâna bân Durjana dinna'. Dan ghulâ ngabâlâ man-kamman. Dan ghulâ ta' ro'-noro'a masalah sampèyan mandi ta' mandi. Napa ca'na sampèyan? Kèng mon èpandi'na jhâ' pandi'i è tanèyan. Bi-lebbi sè hadir sè ajhelling kè'-lakè'an termasuk kèyaè è langghâr ajhelling kèya. Ghulâ ajhelling kèya. Mon èpandi'na, mon lakar kodhu èpandi'i, pamaso' ka dâlem jeddhing sè binè', lakèna noro' bunte' ka dâlem. La pas omek, Ka'. Mon ta' tèghâ bulus-bus, jhâ' pakalowar binèna sampèyan. Jhâ' ka dâlem jeddhing, pas èpandi'i tanèyan èsèram. Ghulâ ngabâlâ sanèka nèka ghi' bâdâ sè alabân, yâ jhâ' rèngan akalambhiyân, ta', jhâ' rèngan asampèran, jhâ' rèngan akodhungan. Ghulâ ngabâlâ, kala' ghulâ ngoca' polana akalambhiyân, asampèran, akodhungan. Mon sè mandi nèka abângkang, ghulâ ta' ngoca'a, nolongna ajhelling bhâi. Yâ èngghi mon mandi abângkang è nga'-tengnga'anna tanèyan kan ta' bârâs berarti. Èngghi kan? Ghulâ kala' ngoca' polana kalambhiyân, asampèran, akodhungan, èsèlènè aèng. Kapan bâcca kalambhina nalbut ka kolè'èng. Akhèrra pas ombâr, tabunanna ombâr, bellurânna paddhâng. Èjhelling èkambuli'i. Sè ajhelling na'-kana' nè'-kènè'an. Adâ' sambi video nè'-kènè'an pas alagu, "Bengkongnya raja sekali." Apa jhâ' mangkèn, adhu, ya Allah. Bâdâ remma jhâ' la zaman. Kèng mon èawasi, insyaallah, na' poto ghulâ bân ajunan salamet. Amin. Mandhâr salameddhâ. Amin. Mandhâr bi' Allah èjâgâ'â. Èlmo-èlmo sè ampon èpadâpa' mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè barokah. Bân èbâli'na polè. Torè, awasè. È compo' bâng-sèbâng, è ka'anto èpabeccè', è compo' torè awasè. Meskipun tradisi, mon ta' sesuai kalabân syariat, torè sambi paèlang, sambi ambuwâghi. Nèka polè, ta' langkong. Jhâ' nèka pangajiân ghulâ. Èpadâpa'a bi' ghulâ ghi. Èpadâpa'a ghi. Lagghu' nèka kan tellasan. Tellasan ghi. Biyasana mon è Durjana, ghulâ kan dâ' è Durjana, mon è kanto lo' ngoca' tako' èyambâ' kalowar marèn ghulâ. È Durjana nèka mon las-tellasan nga' lagghu' nèka sè andi' bhâkal biyasana. Bhâkal lakè' pas ngènjhâm bhâkal binè'. Èghibâ entar ka romana, èènjhâm molaè ghi' lagghu' èpabâli sèng malemma. Bâdâ è konang. Oh, bânnya' èko. Ngara pabrik ing dinna' nè. Dan ghulâ madâpa', maènjhâm bhâkal nèka ta' bertentangan bân syariat. Èyatorè bhâkal paènjhâm ta' napa. Kèng coman, carana nèka la kodhu pateppa'. Dhâddhi mon sampèyan andi' ana' binè' abhâkalan, bhâkal lakè' pas ngènjhâm, "Mi, ngènjhâma alè' èghibâ ka compo' bâdâ tamoy bhâlâ terro onènga ka bhâkal ghulâ." Jâwâb bi' sampèyan, "Ènjhâm, Cong, jhâng bhâkalla kakè jiyâ." Kèng dinah, na', yâ, kakè mangkat ka adâ', bhâkalla dhâggi' ma'lè èterraghi bi' tarètanna dhi dinna'. Kan saè nèka. Bânnè pas bhâkal binè' pas èpanyèklak ka bhâkal lakè' èro ghibâ pabâli sèng malemma. Ma' ta' kèra pèkkèran sampèyan, jhâ' rèngan tèkos èpatoro' ka kocèng. Jhâlânna nga' ka tèmor dinna' rèya, bel-tambellan kabbhi. Sakejjhâ' èrèm nalbet dâi. Sakejjhâ'. Sakejjhâ' èrèm nalbet. Makè ghulâ terro kaghunjhingngaghi, iyâ. Nèka sudah mentradisi, kèng mon ètorot nèka bahaya. Mandhâr bi' Allah, kaulâ bân ajunan èpasalametta. Sèra sè bisa mabeccè' nèka? Ghuru. Ta' bisa jhâ' è kanto maso' ghi' lagghu, mon lagghu' ghu maso' ghuru sakola'an nèka. Sèra sè bisa mabeccè'? Rèng seppo sè kodhu ngawasin. Mon la rèng seppo ajâgâ kadhi ka'dinto, insyaallah bhâkal salamet. Jelas, jelas? Jelas? Napana polè sè ghi' ta' abhâkalan. Mangkana sampèyan è compo' nèka pottra mon sèng malem matèngghu, mon bâdâ è kamar ta' war-kalowar apa sè èkalako. Mon lambâ' sampè' bâdâ dhâbuwân, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Ana' binè' nèka lambâ' mon bâdâ è mar-kamar, mon bâdâ è dâlem roma ta' war-kalowar, nèka tandhâ orèng binè' beccè'. Mangkèn andi' ana' binè' ta' war-kalowar dâri kamar, a-video call-an ta' ambu, coba. Bhender. Dhâddhi laèn bân lambâ'. Mon mangkèn, bâ, bâdâ è kamar ta' war-kalowar sakalè, ta' bu-ambu sakalè. Mon ta' kèng a-video call-an, ya mungkin a-TikTok-an. Èngghi, kan? Karna mangkèn zamanna la zaman nèka, pon. Mangkana ghulâ ngabâlâ ka lè'-alè', lè'-alè' kellas 9 sè lulusa. È kemma, Na'? Bâdâ è kamma, Na'? Lakè' kabbhi adâ' binè. Ghulâ ngabâlâ ka nè'-binè', lè'-alè', sampèyan terrossaghi pendidikan, mon bâdâ kè'-lakè'an nèka lè' pas ngechat ka sampèyan, umpamana pas ngechat, acella' sambi akaca, ngala' odheng è dâlem pettè, mon mella' peddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Kèdingngaghi, kèdingngaghi tang lè'-alè', kèdingngaghi kellas 9. Kabâlâ bi' sampèyan, mon sampèyan ghi' lanjuta ka sakola'an, langsung saporaè ta' langkong, Ka', ghulâ ghi' asakola'a. Mon lakar sampèyan hajhât akaluwarga, kabâlâ, Ka', mon sampèyan lakar lebur ka ghulâ, lakar akarep bhâghus ka ghulâ, ta' osa video call-an, ta' osa pun-telponan, ta' osa ngajhâk mon-temmowan, rèng towa dân ghulâ ghi' cokop, ghi' lengkap, èntarè ka rèng towa ghulâ. Mon ghellem mènta ongghu, Lè', berarti lakar rèng lakè' bhâghus. Kèng mon bânnya' alasan, engko' ghi' ghudhâ ghâllu, Lè', engko' ghi' ta' andi' lako. Pret. Jhâ' jhâ' parcajâ ka na'-kana' lakè', Lè'. Jhâ' jhâ' parcajâ ka na'-kana' lakè'. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, Lè'. Kecuali engko'. Jhâ', Pa' Rosid polè tako' kènèng bâlât. Jhâ' jhâ' parcajâ. Makana dhâbuna ra Aa, "Laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang siap membawa mawar, tapi laki-laki yang siap membawa mahar." Pokokna la jhâ' mon bânnè kèng èkabin sampèyan, jhâ' ghellem. Adhu, papi mami konang rè. Ayang. Beb. Bâdâ sè ngolok, "Aa, aa." Iyâ, ee. Mencret. "Mami, biar tidak ketahuan orang saya balik, saya panggil Mima." "Iya, Papi saya panggil Pipa." Kancana paralon. Yâ enjâ', bânnè ta' ollè ngolok papi mami, tapè mon la halal papi mami. Sè la acar-pacaran ghi' ngolok papi mami. Sè ngolok papi mami rèng konang. Papi jâ toron dipajhi ru-ruwâ, Lè'. Mami jâ mangkadhâ ka arisan. Jâ' dâ' dinna' pas video call-an. "Papi mau ke mana?" "Papi mau ngarit." "Ngarit apa, Pi?" "Ngarit rebba." "Di mana?" "Di Basaba." "Mami lagi apa?" "Mami ini bantu orang tua ngaur celaddhung, Pi." Maka antara dua, lè'-alè' sè binè', sampèyan lanjutkan pendidikan, otabâ sampèyan akaluwarga. Mon kakè lakè', bu, nang-tennang, Lè', nang-tennang, jhâ' abinè ghâllu. Abinè budiyân. Omor bârâmpa? Ghulâ nèka lambâ' abinè omor 27. Ma' cè' towana? Adâ' endâ'. Adâ' endâ'. Omor 27 taon, termasuk lambat ghulâ nèka. Karena 2014 dân ghulâ nèka ambuwâ dâri sè-nasèn. Dâpa' ka compo' nè ghulâ pas tapangghi bân orèng binè', rowat. Entè' ghâllu, Bu. Èpalanjhâng-palanjhâng raddhinna rèya. Ghulâ ta' dhi'-andhi' pa-apa bâkto nèka, jhâ' roma lèka ngampong ka Majhâdhi'. Tageppok bân rèng binè' raddhin, coma jhâ' ghulâ santrè. Jhâ' rèngan ghulâ ajhâr ka Pa' Rosid nèka. Ta' kala cara ghulâ makè la abâ' ta' dhi'-andhi', sè èpènta rèng binè' raddhin. Bi' ghulâ sè binè' sè raddhin nèka èpènta ka kèyaèna, bi' ghulâ kan mondhuk nèka. Marè èpènta ka kèyaèna, ghulâ pas mènta tolong ka kèyaèna, ma'lè kèyaèna sè mènta'aghi ka rèng towana. Paghi' buru adâ' emma mon la dâ' iyâ. Èpènta ka kèyaèna, pas mènta tolong ka kèyaèna, èro pènta'aghi ka rèng towana. Èpènta bi' kèyaèna. Alhamdulillah, ètola'. Makè la ngangghuy jurus andalan, pagghun. Bânnè karo sakalèyan, jhâ' sampè' lèma orèng, sampè' ennem rèng binè' èpènta, makè sèttongnga ghu bâdâ endâ'. Ghulâ mèkkèr, mon sampè' 2015 ta' abinè, alakèya bhâi ko' bi' ghulâ. Jhâ' ennem orèng. Dhâddhi, mangkana sampè' 27 taon. Dhâddhi, mon nga' sampèyan, Lè', makè omor 25 taon bingèngan ta' napa. Kèng mon sè nè'-binè', lanjut ka pendidikan saè. Kèng ompama bâdâ rèng lakè' kasokan untuk akaluwarga, saè binè' nèka sè penting rèng lakè' soleh, sè penting rèng lakè' sè bhâghus. Pon, saya ulangi lagi, manusia itu hanya dengan pendidikan ini akan bermanfaat. Dan Pendidikan itu harus dijaga dari dua sisi. È kanto èbâlâi, bi' ghuru èjâgâ, è compo' harus diawasi oleh orang tua. Mon coma sakola'an sè ajâgâ, pas na'-kana'an budhu, jangan salahkan pendidikan, jangan salahkan sekolah, jangan salahkan guru. Adâ' sakola'an ngajhâri jhubâ'. Mè' ana'na ta' saè, sè budhu bânnè è sakola'an, tapè ketika bâdâ è compo' bi' rèng towana ta' èjâgâ, bi' rèng towana ta' èawasi. Makè è kanto asakola ta' bu-ambu èajhâri karakter, bâdâ bimbingan konseling, dâpa' ka roma mè' pagghun budhu. Sè budhu bânnè marghâna sakola'an, tapè ketika è roma pergaulan kancana cem-macem bi' rèng towana ta' èjâgâ, ta' èawasi. Kèng mon wâ'-duwâ' ghânèka padâ kerja sama dan sama-sama kerja, insyaallah anak-anak kita, pendidikan-pendidikan kita akan sesuai yang kita harapkan. Mudah-mudahan SMPN 1 Konang saka'dinto ke depan semakin jaya, ghuru-ghuruna sajân sehat, terutama Pak Rosid, mandhâr bi' Allah èparèngana omor sè lanjhâng. Mandhâr Pak Rosid dan semua guru pendidik èparèngè sehat jasmani rohani, sehingga bisa ajâgâ potra-potra kaulâ ajunan, bisa aparèngè èlmo kalabân samporna. Amin, Allahumma. Tor jhughân sampèyan, orèng seppona nèka, mandhâr bi' Allah padâ èparèngè sehat. Amin. Mandhâr èparèngè istiqomah ajâgâ potra-potrana. Amin. Bân mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlân kasalameddhân, dhâddhiyâ manfaat bân potrana panjhennengngan, mandhâr dhâddhi na' poto-na' poto sè aghuna, baik bangsa dan negara. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin, terakhir, besok kita akan memasuki Idul Adha. Ngghi. Idul Adha nèka aslina mulai dâri tangghâl 1 sampè' lagghu' nèka èsonnataghi apasa. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan adâ' sè apasa'a sakalè. Umpama ta' bisa apasa dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl mangkèn, ca'èpon ulama fikih, "Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh." Mon ta' bisa èkalako kabbhi, jhâ' dina'aghi kabbhi. Apasa'a mangkèn ta' bisa, bâri' ta' bisa, tangghâl 1 ta' bisa. Terakhir, karè lagghu' nè, apasa sabellum abhâjâng tellas, jhâ' adhâ'âr ghâllu sampè' sampèyan abhâjâng tellas. Dhâddhi apasa sè 3 jhâm coma lagghu' nèka. Dhâddhi mon apasa'a saarè sampèyan ta' kowat, iyâ lagghu' nèka 3 jhâm nèka apasa. Dhâddhi, sampèyan lagghu' sabellum bhâjâng tellas, sampè' bhâjâng tellas, sampèyan jhâ' adhâ'âr ghâllu. Mangkana bhidhâ Idul Adha dengan Idul Fitri itu ada tiga. Sè partama, mon Idul Fitri, sabellum berangkat abhâjâng ka masjid èsonnataghi adhâ'âr ghâllu. Mon Idul Adha, sabellum berangkat ka masjid, èsonnataghi imsak, jhâ' adhâ'âr, jhâ' ngènom, jhâ' aroko', tahan dulu. Nèka sonnat. Kèng sè bâdâ'â sataon sakalèyan apasa nèng 3 jhâm, coma lagghu' nèka. Sè nomer duwâ', takbiran, takbir Idul Fitri itu namanya takbir mursal. Sonnat atakbir molaè maghrib sampè' imam abhâjâng. Kèng mon Idul Adha nèka 5 arè, molaè ghellâ' sobbhu sampè' Kemmis asar, bân marè abhâjâng èsonnataghi atakbiran sampèyan. Kèng ta' osa ammèghân, tako' bânnya' tamoyya. È compo' bâng-sèbâng marè abhâjâng berjemaah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Saarè lèma kalè, sonnat atakbiran. Sè nomer tello', manabi Idul Fitri, sonnat abhâjâng èahèrraghi. Bâktona majâr zakat ma'lè lega. Dhâddhi, mon Idul Fitri sè palèng cocok abhâjâng tellasan nèka pokol 11. Ma'lè èdina'aghi bi' ma'mumma. Mon Idul Adha lagghu' nèka èsonnataghi ta'jil dhuli abhâjâng, bâktona nyambelli kurban ma'lè dhuli èkalako. Dhâddhi, mon Idul Adha kol 7 istiwa, 6.30 WIB nèka la abhâjâng nèka saè. Ma'lè dhuli nyambelli kurban. Bân ta' langkong, kurban nèka bânnè coma èbâghi ka orèng mèskèn, lo' padâ bân zakat. "Wa at'imul qani'a wal mu'tar," sè mèskèn èberri', sè soghi èberri'. Coman bhidhâna, mon èbâghi ka orèng mèskèn, kurban nèka tamlik, èkaandi'. Kèng mon èbâghi ka orèng soghi, kurban nèka dhiyafah, coma sebagai hidangan. Dhâddhi, mon sè narèma orèng soghi ta' ollè jhuwâl, mon èjhuwâl hokomma haram, kodhu aghântè'è ta' ollè. Kèng mon sè narèma orèng mèskèn, ollè èjhuwâl, ollè èdhâ'âr, karna èbâghi. Jelas? Bân sè bânnya' terjadi è compo' nèka, orèng tor kadhâng opana sè nyambelli ngala' dhi dhâghing kurban nèka ta' ollè. Dhâddhi, tako' ajunan bâdâ tokang nyambelli kurban, ta' ollè ngala' ombâl, ta' ollè ngala' opa dâri dhâghing kurban. Kan sanèka tor kadhâng è compo' nèka, mon nyambelli kurban, sè nyambelli pas adaptar, cèthagghâ ta' andi'. Kan bâdâ biyasana sanèka ghi. "Andi' buntong, Ka'?" Èttonga nyambelli. "Iyâ, andi' pellèrra?" "Sapè?" Wah, bânjâ èghâbây jhâmo biyasana bi' orèng. La karè pènter biyasa. Nèka ta' ollè. Dhâddhi sè nyambelli, sè alako, nèka tidak boleh mengambil upah dari daging kurban. Dhâddhi daging kurban nèka kodhu bâghi ghâbây kurban kabbhi, sè alako kodhu berri' gaji laèn, kodhu berri' bâl-ombâl laèn. Nèka sè bânnya' sering terjadi manabi è Durjân. Mon è kanto lo' ngoca'a polana bâ-sabbhân. Dhâddhi, torè kita perbaiki bersama-sama, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa akurban kabbhi. Amin. Mandhâr bisa alaksana'aghi kurban. Amin, ghi. Kurban nèka mon embi' cokop orèng kasorang. Kèng mon sapè cokop èkapèttoè. Dhâddhi mon sampèyan andi' sapè, sapè nèka èkapèttoè. Meskipun sè pètto' nèka niyatta lo' padâ, sèttongnga niyat kurban, sèttongnga niyat akikoh, nèka ta' napa. Dhâddhi mon sapè èkapèttoè. Mangkana lambâ' Kè Samsuddin Ombul nèka, sala satèyana palèman dhâri Syaikhona Kholil, dâpa' ka dâlemma, nèka terkenal sebagai ulama yang paling disegani masyarakat. È bâktona Kè Samsuddin Ombul nèka dhimèn pertama-tama menjadi kèyaè, orèng nèka bâdâ akurbana andi' sapè. Entar ka sèttong kèyaè, "Kèyaè, ghulâ andi' sapè, Kèyaè. Kèng kalowarga adân ghulâ kabellu, lakè binè andi' ana' ennem, kan pas bellu." Ghulâ andi' sapè sèttong èkakurbana kalowarga ghulâ sè bellu' nèka. Masa' ta' cokopa, Kèyaè? Jhâ' rèngan sapèna rajâ lempo, è. Bi' kèyaèna èjâwâb, "Ta' cokop, karna kurban nèka bânnè mètong lempo kènè', mètong cèthak. Dhâddhi bitongna pagghun kodhu pètto', baik sapèna koros otabâ sapèna lempo." Entar ka kèyaè laèn, "Ta' cokop mon kabellu. Sapè nèka coma cokop èkapèttoè." Akhèrra orèng sè akurbana nèka pas entar ka Kè Samsuddin Ombul. Dâpa' ka Kè Samsuddin, "Kèyaè, dân ghulâ akurbana ka rèng-orèng adâ' ètarèma, cè'èpon orèngnga bânnya' ghâllu. Sèttong sapè nèka coma cokop onto' orèng kapètto'. Ca'na ghulâ jhâ' rèngan sapèna lempo, sapèna rajâ masa' ta' cokopa, Kèyaè?" Bi' Kè Samsuddin Ombul pas èjâwâb, "Enten cokop, Ka'. Sapèna empèyan nèka èkabelluwi cokop. Napa-napa polè sapèna empèyan lempo, makè la koros pagghun cokop." Pas ngoca' rèng tanè, "Cocok, Kèyaè, rè." Sè laèn adâ' bisa, pas nèka bisa kadhibi'. Akhèrra bi' Kè Samsuddin, "Torè sapèna paka' kanto, orèngnga sè akurbana paka' kanto, nyamana ètolèsè dhâggi' sè èbelliyâ ma' lè niyatta ma' lè teppa'." Èpapolong sapèna bân orèngnga. Saamponna dâpa' ka dâlemma Kè Samsuddin Ombul, ètolès nyamana. Ternyata sè bâ-bâbâ nèka ana'na omor 3 taon. Kè Samsuddin Ombul pas apidato. Sampèyan sè akurban nèka, insyaallah budiyân sampèyan è Shiratal Mustaqim, sampèyan ta' adhârât nompa' sapè kurbanna sampèyan. Kèng ghulâ sè kèr-pèkkèran, ana'na sampèyan sè omor 3 taon nèka. Anapa, Kèyaè? Sè ongghâ'â ghu-lagghu tako' ta' ennèng, jhâ' sapèna cè' rajâna èko. Bâ mon ta' ongghâ cèjjhâr, Kèyaè. Iyâ, mon ta' nèng ongghâ kan cèjjhâr nèka kadhibi' è bâbâ. Pas atanya rèng tanèna, "Bâ mon terro bisa ongghâ dâ' remma, Kèyaè?" "Èngghi-ngghi nyarèaghi dhâ-kondhâk ka nongko'an nèka ma' lè bisa ongghâ." "Napa dhâ-kondhâghâ, Kèyaè?" "Pola jhâ' èmellèyaghina embi' sèttong lè ghâbây ka nongko'an sè ongghâ'â ka sapèna." Pas ngoca' bapa', "Ètèmbhâng ana' ghulâ cèjjhâr apana polè embi' èttong, yâ makè tello' èmellèyaghina, Kèyaè." Akhèrra pas èmellèyaghi tello', iyâ bânnè karo cokop lebbi duwâ' ghi' nangan, hadirin. Nèka sakèng pènterra Kè Samsuddin Ombul, aslina hokomma Kè Samsuddin Ombul bân sè laèn padâ. Cuman karna menghadapi masyarakat kelas bâbâ nèka, lakar carana kodhu sanèka. Mon èbâlâi dhâr-bhendhâr ta' endâ', dhâddhi kodhu alos meskipun carana bâk lopot. Mandhâr sè hadir, mandhâr padâ bisa akurban kabbhi. Amin. Ta' bisa akurban mangkèn, pola bisa akurban taon dâteng. Amin. Ta' bisa taon dâteng, pola taon dâtengnga polè. Ta' bisa taon dâtengnga polè, pola taonna polè. Ta' bisa terros. Pagghun ta' bisa, iyâ pola po'-capo' matè. Kèng mandhâr bisa'a. Bân mandhâr bânnè coma atelasan è kanto, mandhâr ghu'-lagghu' po'-capo'a bisa atelasan è Arafah, è Mina, mandhâr hajjiyâ kabbhi. Amin. Ca'èpon ulama, mon terro bisa hajji, èpakon maca sorat Al-Hajj setiap malem Jum'at. Nèka èkawaris dâpa' ka Mekkah. Mon terro jhung lekkasan polè, sorat Al-Waqi'ah ba'dal asar. Mon Al-Hajj nèka malem Jum'at, mon Waqi'ah bân arè. Dhâddhi, sorat Al-Hajj malem Jum'at, mon terro jhung lekkasan polè, sorat Waqi'ah ba'da asar, mon sè cè' lekkassa polè, sorat tana ghibâ ka BMT. Nèka kontan. Bisa langsung mangkat. Mandhâr bisa'a dâpa' ka Mekkah kabbhi, sehingga kaulâ bân ajunan bânnè coma atelasan Idul Adha è Madhurâ, mandhâr bisa'a è Makkatul Mukarramah. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', saya simpulkan, saya simpulkan, hidup ini hanya akan bermakna kalau kita punya ilmu, dan ilmu itu akan rusak kalau tidak dijaga. Proses kita mencari ilmu harus dijaga ketat. Kata Imam Az-Zarnuji, "Yahtaju fit ta'allum ila jiddi thalathin." Tello' nèka kodhu kerja sama dan sama-sama kerja, guru, orang tua, dan anak. Mon sala sèttong sè tello' nèka bâdâ ta' kerja sama, maka pendidikan nèka ta' kèra sukses. Makè la è kanto èajhâri, è kanto èpabeccè', kèng mon è roma rosak ètorot bi' orèng towana, pendidikan itu tidak akan sesuai dengan apa yang kita harapkan. Jangan salahkan pendidikan, jangan salahkan sekolah, jangan salahkan guru. Kita tidak kerja sama dan sama-sama kerja dengan guru dan pendidik, maka ollèna èlmo sè èkollè bi' ana' ta' kèra dâpa' ka roma, èlang è tengnga jhâlân, mon sè marosak èlmo nèka ètorot bi' ghulâ bân ajunan ta' èjâgâ. Mandhâr padâ'â tekka hajhât, mandhâr padâ'â met-salamet, mandhâr dhâddhiyâ amanfaat dhâri dhunnya kantos akhèrat. Ala hadzihin niyah wa likulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.